omurigeria huyo kuriye kirugo ky'obujumbe sense mu bunge Nyaribari chache kaunti ya Kisii Evans Michoma nigo boni marogo bayitkoria rero aikasenka mugaka Shadrack Mukano Ongeri eyo onyesira gose uyosire omonginoye asomorobiri obwo kwenono kwendagira ase ensemo eyamo imeye bunge yo kaokwana nigo bono ateba niga gochia kubwatesia emerobirio yonsi yokwenekia matanga ayengwikirana rase enchirengia oyo korigie kerogo ky'obujumbe ase ensemo ya Nyaribari chache Evans Michoma emarogo ya rero niga ikasenka yo mugaka Shadrack Mukano Ongeri uyosire omonginoye uyuchete kuyendagira ase omwanasiasa oyo maringe korwa endagire yo Michoma nigarwa magomba egochiasia mateyo abwasa tebangana chikuba bwate siasa omonyiga bwa matanga ase enseme yo amarieta ne Evans Michoma nkoroko seitonke umbu iga Nyaribari chache pole sana ase family ya Mukano ombu atu mochano monene kubwate kale no gosira ku omongino enanyole ke ripoti igoro onkorwa Nairobi na igeteke ombu nkaigwa ngamone na omokano sirire nenchira ga kiarenge kwirigeria totebe kiagera ga chiete ase bari bako egwa ebintu ebi byatuka bya Nyaribari chache korungo mochere ne chingende obono botaka tuarete Nyaribari chache tugocha kwibanga kwanza kori kichingende kori yando burayi bwa Nyaribari chache uno mubunge kera ike mwako gocha na kieke bono twarorire nga Nyaribari chache yangire amangana ayo mochere ne chingende sababu ntwanya konyora magenderero emyaka ene yaerire nabangi nanko basorora iga omochere ne chingende ne razima yabeire ya Nyaribari chache lakini tewenereti mwagenda kuroberera ininga omaeta edine besa ine gotumeka omaeta babange ine besa ine gotumeka ande sauri yo botaka bwa chire Nyaribari chache uikatobo rusi wabona iga 2027 mwego ikaiga botaka bonko era boro babange ongwa kire kanisa ngambia mono gosira family ase ensemo ya masabo onye tari omongino ya rueta ari agende korigie kiarie chiete korigia esauri yo koremerwa kango moyare andi mumaete ngabangina ndababwate emechie ndababwate chinka abangina nabuno to baba kakaiga to tanga omongina kareka erina ryo koroka ngombu bwato mochi nana arura maena ngabo kongumbura ngobwatira natoli na baminto na chane group yende gaiga lakini ngobwatira natoli na balia abarayi ba Nyaribari chache bari elaini ya ite yo gotaka guchenji Nyaribari chache tonyare gokonye family ye omongino ya chae ni kubuya aye ni kuna masikani omwanchi omurigeria bwensoko TV oboroso bwomogusi aiga nigo tole ase ensemo ya Nyakibako iye gotoka ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ningi ya toletira aiga nigo tora ase nkayo mwaka Shadrack Mukano Ongeri uyo narako bakagusiri omongino ye nyuma yogotachwa na gusiri obugima bwaye oyo korigie kerogo ky'obubunge ime ye bunge ya Nyaribari chache Evans Michoma niganyareko bakagoika ase enseme yiga ase atebiri amateinga nigare amona barabwo ase kera lingana goika umuroberi obumongina onyareko ba gokoera naboigo abantu bekanisa nigo baikira ase enseme yiga ase ngenje okwanekia nga banyareko babakubeka liberera ase omochi oyo yiga koruga iga chinsemo chia Nyakibako ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii oika Broadcasting House Ensoko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Nyambane.